Hallelujah. Praise the Lord. Phading ke tini bahai na sang. Kaitor ni kong no. Serang lai nai. Hallelujah. Tini bahai na sang kaitor ni kong bai kuplong lai nai. Kha klayo no chong tong tiar mang na. Hallelujah. Praise the Lord. Phading kan ke asuk zora ka haman khaba tangi sang tini maganang klai lai nai. Kaitor ni kong bai na sang kuplong lai nai. Te kuplong ngai akai to ni kogo sung ya preshalai nai. Daily sung kai to ni kog serang layo. Phiaba practically sung tomono sini langma phnangi manya hwnkhe abo maganang ngai. Hallelujah. So fighting ganke tangai sung kai to ni kogo kuplong ngai ba kai to ni kogo himlaya tongna ni ba. Kai to ni kogo sung kuplong lai nai. Te akuplong ngai kai to ni kogo no sung tong lai nai. Te aro no sung ya preshalai nai hake tebo. Hallelujah. Je blessings hamari kaitor chini bishing tei chini thaniyo ya phare bini mungno je chung sasa khlanya nai mani avno sung ya sagai mannai. Phadinga palke sung kaitono hambai relayan ozora ka hamo. Thank you Lord. Thank you Lord nini hamjak mung teidol mung te hamare rokni bagi. Nang khibia nang yakari alo. Nang belai kaham aban bagai nora hambai. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. O Ratha Khayara Moloro Bosteki, Shukorina Tolori Batakara Mogara Bosteki, Ozara Ninisilo. Hadi, Sini Kunjo, Sini Bukas and Bebaktiar Kailan, Kaitos and Yapare Lion. O Ratha Khayara Mokoro Mosteki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence, love, and grace. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Ozara Kahamo Lord, Nini Kok Taibese, Long, Sungani Mutung Lord. Hambai Lord Nung Sep Kaham Klai the Money Baggy, Nini Kogo Nung Sunokuplong Klanyani Baggy. Oh Shakara Lara Matha Kayara Mokoro Bos de Kili. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bebak Nintani submit Kayo, Lord. Bebak Nintani submit Kayo. Oh Shakari Lari Mos de Kili. Thank you, thank you. In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Phading kanke chini gana ni takute buhuk sono sing share khaira layane tini bo sing kai tani ko ko prong layane. Hallelujah. Jadi bufro borok rok kai to ni tam ni sarai kai to bai nori raja khai ka ba kai to bai alka khlai raja khan male jefro borok ko khnaya wngo. Hallelujah. Sing Adam ni simino nai phaiken nogo thaisa ko khnaya wngma baino bo kaitor bai hakchal ma wngkha. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor mani a jagani aroni koni ma thangkabo. Aga o ko khnaya mani abo belai kheno tam khlai hamale chini langmawo kaitor bai sono hakchal khlayo te belai birman kotoro tlango. Hallelujah. Adam chikon sase kok khnaya ngo chikon chano hunani kaitor ta sadi hermano saikibeka asuk jora se result tamu khanai di bini slaya gulo phainai bini bosang ke borok bo thanai singsiu bo hwnkhe kok simisi khnaya ngo boslang ke borok bo thanai singi thangsiu. Okay, khonjo kekr ke khnadi. Hallelujah. Maybe regular ni bagai norok kam ke concentration rime dangi to ang semenya. But jefrofan nang shep mano khonjo kekr ke khnadi te kaitor je yafana thangi tong mani abono yasakdi. Amen. Adam ko khnaya ngma bai kaitor bai simise kaitor mani azagani simise bo koni ma thago. Phiaba naidi a ko khnaya ngma bai just jaga simise slai jago but bini slai yagulo phainai tamu khan male borok bo thanai singsiu.
Adam kok khnaya ngo bosla ken gaga borok bo thanai sing nisu somjok bahai ke bosa ba nai kok khnaya angmani aw bosak danger angai nai di hallelujah praise the Lord aboni yagulo tamungkha tei bo sitra angnani sengkha ang tini specially Noah ni jorao je flood angmani reason tamungkha na abono phari sing lai lene a reason no saiman laima bai Jishu jefru chungno na fainani rep chani salo afro bo abahai nang nai abono tui sing clear anglai firwan tini hallelujah jefru adani bising tei kainei bosong angkha hallelujah kaisang gangke kaitono surinai tei kaisang ke kaitono Surya hallelujah so kaitono surinai rok by kaitono Surya haka kaitono nukhungo tongnai kaitono nukhungo tongya abahai bosong ungi thangpaikya Adam Kaitor by Salman Yagolo Fano Kaitor Bini Borok Rogno Adam no Bobai Cox Halai Dani Bagay Hakaba relationship Halok Narnan Bagay Pura Nori Rohoria Apropan Borok Kaitor no Baro Gitong Layo Kaitor by Halok Naragitong Lay Kaitor Haina Hai Halok Salame Reprimen Bagay Duita Bosong Itanka Haipano Kaisa Bosong Ganke Kaitor no Surinai Te Kaisa Bosong ke Kaitor no Surya hallelujah omosong no ang sasiwana tanghen male tesak tomon tesak lama tesak ke busia phanang mano sarai ke bujina bagai khaksa hanga Kaitor no lobnai te khaksa hanga Kaitor no lobya abahai bosong ngai thangka aboni bagin tamung khanai di Genesis chapter 4 sing thanglayan faidi Bible verse like thanglayan line by line haga tebo kothok ke sing bujilai manai hallelujah chapter 4 okay ayanga thanglia chapter direct chapter 6 thangsiwan haga tebo lakti ke sing bujilai manlai nei Then the people began to multiply on the earth The daughters were born to them. The daughters were born to them. The sons of God saw the beautiful women and took any they wanted as their wives. Hallelujah. Kaini bosong no angkha kaisa ka kaitono lobnai kaitono kirinai borom ranai bosong te kaisa ka kaitono kiria borom luya bai thangni musung ri tongnai bosong duita bosong sungsaro tabuk bo same no kaitono kholomnai kaitono borom khlainai te kaisa ka kaitono borom khlaya kholomiya nijin musung ri tongnai same azora bo obahai nangkha borok rok erei ha sakao koplong angkha borok ni buri besarok kabang ma asai khani saw okay o je kaitono Surya bosongo tamo asai khan male kabang ma buri naithok asai khani saw the beautiful women sani saw the sons of God saw the beautiful women and took any they wanted as their wives sani saw Kaitor separately mane tamni sanani Adam ni bisingte je bosong asaiman bisingo bo duita bosong ni thangka kaisa ka kaitono surinai kaitono lobnai te kaisa ka kaitono surya te kaitono lobya okay haga sing ortam no khanai di o je kaitono surinai bosong hanjaknai rok o je kaitono surya bosong ni je brai naithok je belai sana jaka asainai a brai rok no bor tam khlaikan male je musung tuino borok nahar laikya te baithani hik sanam laikya kaitoni besarok borok ni bore besa songno naithok jak baikha te borok hamjak ma tuino a bore rok no hik songka hani saw okay Kaitorong tongo
Kaitor suriu haipon omokol naithok jefru engjaknani siango Kaitor no sabo Kaitor sabo ba Kaitor tam dagi tam musungjak abon tai nasiglia borokni aje musungma phaisingo borok yapri salaika Kaitorni bwsarok okay o je Kaitor no surya rokni je bwsajak songno Kaitor no surya bri rokno belai naithok jaklai borokni hik salam laika hanisau. Then the Lord said, my spirit will not put up with human for such long time, for they are only mortal flesh. In the future, their normal lifespan will be no more than 120 years. Abahai tomurok no nogoi Kaitor tam khlaiga borok rokni umor no khaiklai rekha. Age 700, 800, 900 বছর বরক থাঙ্গো হাইপন অবাহাই তমুং নকমান ইয়াগুলো হংকেন Kaitor 120 বছর জরা হাইয়েস্ট তমুন বরক থাঙ্গোকে 120 বছর জরা থাংসিনাই অবাহাইকে Kaitor tam khlai reka umor komori reka borok tai aboni salai saka thangi tongman liya aboni tola hake abasuk jora no borok thangi mansenai abahake Kaitor fix khlai reka. Verse 3 of 49. Because borong ni je musung di borok yapri sei tonglayo umor kolong mangrerek teibo tomung sitra tongrerek nai teibo musung matei khlai nai aboni bagai tam khlai kya borok ni umor no borok munisuni umor no 120 বছর jora khlai reka tai ang saka thai manliya 120 বছর keno ma theisi nai. Okay, in those days and for some times after, giant Nephilites lives on the earth, for whenever the sons of God had intercourse with women, they gave birth to children who became the heroes and famous warriors of ancient times in Israel. Okay. The Lord observed the extent of human wickedness on the earth, and he saw that everything they thought or imagined was constantly and totally evil. All the Kaitor surne chala bsarok hakeba Kaitor surne bosongni chala bsarok jefro o Kaitor surya bore bsarok bai kaijakha bai thangnai thokjaklai hamjaklai borok je nukhung khawoi borokni nukhung je cherai engmani a cherai rok belai kotorma haikaba raja haikaba tamni sanani belai kheno phan gnang ngai asai bai khani sau haika tamko borok je musungo a musungmano borok khlai layo tebo sitra tomung borok bisingo nukjaknani sengkha Kalaisa ko bika doito haika giant kotor ngai asai bai kha. Hallelujah. Apni bai oseng for kinogo Lord was sorry he ever made them and put them on the earth. Kaitor buka belai kan duknang zakap oke. Ang borok no senamoi sungsalaton mani Alia, exactly okay. And put them on the earth, it broke his heart is up. Borok ni sono sungsar ketang tong as ketang tong nai borok as ketong mung sira engmani bagai as ketong sira borok bisyong kulung engmani bagai Kaitor belai keno saksang no atapna dukho nang zakafro borok muni sono tamu purpose ke senamani borok munisho tamu ngi tongkha aboni bagi Kaitor oje tomung rok no nugui. Hallelujah. Adam se saya khlaika to thik ase apni yakle Cain bo saya khlaika thik ase haine hai Kaitor set no roi Abel thikya borok bo tharka Abel bo tar khibka Cain
Amba Kaitor haine bless clap bika set not away. Hallelujah. So Kaitor asuk ke tamnai sebremang borong no kaham ungtheng ni sebremang yapre sheritu mani borong muni sugo tebsa sayang na ni sengo bono surina lobna resurus tamangkha bini again jo thangai jane bai thang musung ti yapre salai kaijak lainani akolai ni seng laikha. Hallelujah. Setamangkha Kaitor o borok rong ni tomung no nogoi belai ke dukhu nangjaka te bini bukha baikha ni sao. And the Lord said, I will wipe this human race I have created from the face of the earth. Hallelujah. Haka Kaitor tam saka angte o sangsaro je o borok munushorong tai naraglia bothar khibai sinai. O borok ro ani kok khnalia ang morong no bothari khibai sinai. Aba hake Kaitor decision laka. Yes, and I will destroy every living things, all the people, the large animals, the small animals, and scurry along the ground and even bird of the sky. I'm sorry I ever met them. Oh, kotor mal mata, cikon mal mata, be bano, komo khibai sinai. Aba hake Kaitor decision laka hake wang suangsa. But Noah finds favor with the Lord. Aba hake asuk citra rok no Kaitor sangsano sokomoi paisinai masuk tongma jorao khoraksa susu borok no sibino Kaitor belai ken obedient te kaham righteous ke nukha nisao. Abo sabo male Noah tini on Noah khoraksa Kaitor ni mokolo perfect ke nukjakmani bagino tini borok munisho haine hai o sangsaro kuplung ngi manphiro nang ang tini haine hai o sangsar kathang hisabe haka borok ngi sing tongi malayo phiaba Kaitor. Hallelujah. Phiaba Kaitor tam musung jakmani o sangsano sokomori paisinai oba haikese decision namani. Hallelujah. Maybe narok net ham thayani bagai tini wati ni bagai net kita slow no khorang no abi khnaya ngi tongana kok kare patiently je buzi masuk no khnadi khonjo ka kreke. Hallelujah. Ang short ken pairi nai tini jeto asak net ham thaya ba khnate bo nakesan explain khlai la yana. Hage tam khlai ke Kaitor on Noah khoroksa borok ka haman jaban bagai bini bising tam khlai ke haina hai borok rong thaniwo khaki philnani aba hai kothoma ka hamno ya far piuka jephor Noah lokorong thani kothoma ka ham sainani sengkha Kaitor kok khnaya rokno sakni musung ti tongnai rong sokomori paisinai norok khaki philsidi hake norok watiyo kelogoi tiyo kelogoi norok theibai sinai aphor kobang borok khna tokjakliya lasimungre laikha Noah no monei laikha. Hallelujah. Praise the Lord. Same Jisoo Christo sungna na final ka suka muthangjak na ni bagai tabuk Jisoo Christo simino. Hallelujah. Phiaba tini kobang ma borok o kongno saiman man yaglo pa reject khlai tongo theiman yaglo sabota mung saiman orohai chukna ha sorgo norokni sawi tongni kongmo borok khna tok jagyango jephor Noah bo saka watui phainai watui phai sangsar kolop sinai sangsarno Kaitor bothar khibai sinai khaki phildi hake nang mathang jakna hini sapro borok rok monei laikha Noah no kebo khnana nailiya. Same obahai nangi tongo tabung bo Jisoo Christo salama bini bising thi simise mathang jakmo okongno khna phano khunjo kainya khnana naya borok rok Noah ni jora khnana nailiya abuni bagai tuyo kelogoi theibainani dangkha tini same
अजराबो अबाहाय नोंना नाय दंगो गंबो बर खोनापानो खनजु काना नाया बुजिना नाया जिसु ख्रिस्ट ना फायना कासुका तिनि सुख जरा ननो सेप काहाम जरा काहाम रई तंमानि रिजन कायसानो नों खाकी फिलतों नों खाकी फिलि फायतों नों हायना हाय कायतो नुखुंगा हाप पायतों आबनो कायतो मुसुं जागो ननो सेप काहाम रई तंगो नों तमनो अंखरि फायनानै नाया नों तमनो अकथमा काहामना एक्सेप्ट खालामनो नाया हंखे आबो निनि बेपार नोआनि जरा चिरि खगै नोआ कक साका हायपन खाना नायलिया फियाबो नोआ खरकसन कायतोन मकल काहाम मानि बाय ब बाय थांते बिनि नुखुनि बरक सिमिनो मोथां जागै मानसिवो ताउ सेम जिसु ख्रिस्टनो सुब्राय हनै गसिनाय र जिसु ख्रिस्ट तै कायतोन नुखुनि बरक फायनाय र बरक सिमिनो आमो थांजापनो यासागै माननाय ते जिसु फाइप्रो क्लाइसाके थाङै माननाय हालेलुया नेट गुबुन हामताया नोंना आबनि बागै आं ते आसक कलक तिनि जरा नागलाक आं पायरेना फाइसिं थाङै दंगो अबनो सोंखाना तेबो डीपली स्टाडी खालायनानै ते डीपली सों तेबो सोलोंलायनाय सोखना नरक रेडिं दंबायदि फादि पालखे कायतोना हामबायरे लायानो हालेलुया नायदि जे कक खोनानाय र बरक सिमिनो कायतोन नुखुङो कप्लायङै दंमाननाय जे कक खोनाया कायतोर दागि मानो जे गसिना नाया गसि ना मुसुं जागिया बरकनि बागै बेलाय बिपद दंगो नोआनि जरा कक खोनाया र तुयो कलगै मा थैया ताबुक अ सेम ताबुकनि जरा बाहायनो जिसु ख्रिस्ट ओ याप्रि सेपाया र आबाहाय नोंना थाङै दंगो स नों आं बेलाय तालेखा काहाम जिसु ख्रिस्टनो पयतो खलाय बिनि बनो सुब्राय हनै गसिउै जों चिनि लांमानि मालिक खलायना मानि बागै Amen. For the palke kaitana hambayre layan. Thank you, Lord, for your love, grace, care, and protection. Kini mundang nini kok kabe ke bless klaike Lord. Serai ke no buzir kanang afa tamale kok khnaya hanke nini musung ti tamono tongya nini dagi mo tongni himya hanke boro komori ma thango afa anole nang abahai krailia nang Jisu Christ no lowe ani langma nang bless klaika Jisu Christ ti tabang nindo khuni boro nini bosas Lord. Hamaya fanang asak alai dano nang Jisu Christ te ani langma koplong klaimani bagai te je nainai borong ni sakau dong abahai ne klaimani bagai afa nin thani bebak ya faro je online nai tone borong ni sakau nin thai ke thano sarolo keplai nang borong thani declare khayo Lord. Thank you so much. Oh hallelujah. Shakara lara baste ki hallelujah. Praise the Lord. Net hamtaya ba ang asa kolok thanglaka tina asang nang siteng Kaitor sana hamzago khibia yakaria kana o topic no tuino tebu ko thokke sang sarang lainai